Пӗтӗм Раҫҫейри ял хуҫалӑх ҫырӑвӗн хатӗрленӳ тапхӑрӗ вӗҫленнӗ. Ҫырав объекчӗсен шутне кӗртнӗ списока хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Аграрисен ҫырӑвӗ ялта кӑна мар, хулара та, ун тӑрӑхӗсенче те иртет. Вӑл ял хуҫалӑх таварӗ туса кӑларакансене пурне те, хушма хуҫалӑхран, дача, сад-пахчаран пуҫласа ял хуҫалӑх организацийӗсем таранах пырса тивет. Объектсенче пурӗ 17 пине яхӑн регистратор ӗҫленӗ. Вӗсем ҫӗр лаптӑкӗн виҫипе, выльӑх-чӗрлӗх пуррипе ҫуккине ыйтса пӗлнӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри ял хуҫалӑх ҫырӑвӗ 2016 ҫулхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен иртмелле. Инҫе вырнаҫнӑ тата ҫитме кансӗр вырӑнсенче авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗччен. Ял хуҫалӑх ҫырӑвӗ пирӗн ҫӗршывра юлашки хут 2006 ҫулта пулнӑ. Вӑл агропромышленноҫ тытӑмне пӗтӗмӗшле хак пама май парать.